Pemirsa, Dinas Kesehatan Banjarmasin terus melakukan perhatian dengan terus meningkatnya jumlah orang yang terpapar virus corona di kota Seribu Sungai ini. Apalagi jumlah yang terkena wabah virus corona ini selalu bertambah saban harinya. Secara keseluruhan, kasus aktif di Banjarmasin sudah berjumlah 235 orang. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Dinas Kesehatan Banjarmasin terus melakukan perhatian dengan meningkatnya jumlah urang nang terpapar virus corona di kota Seribu Sungai ini. Apalagi jumlah nang terkena wabah virus corona ini selalu bertambah saban harinya. Secara keseluruhan, kasus aktif di Banjarmasin sudah berjumlah 235 orang. Dari 235 orang tersebut, 112 orang melakukan isolasi mandiri wan 123 orang dirawat di rumah sakit. Demikian dipadahkan Kadis Kesehatan Banjarmasin Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu 9 Januari 2021. Menurut Mahli Riyadi, kebanyakan dari mereka nang terkena wabah virus corona ini kada bergejala, sehingga kada perlu dilakukan swab ulang, namun cukup sekali swab. Jika nantinya 14 hari kada menimbulkan gejala terpapar wabah virus corona, maka mereka sudah bisa dinyatakan sembuh wan sudah bisa beraktivitas nang kaya biasa. Mahli Riyadi pun meminta warga untuk selalu taat pada protokol kesehatan supaya wabah virus corona ini kada kembali menular. Pak, ada himbauan untuk warga, Pak, biar tidak meningkat lagi COVID ini. Oh iya, kita tahu bahwa sebenarnya COVID-19 ini sudah ada solusinya, yaitu taat terhadap protokol kesehatan, dan tentunya kita berharap vaksinasi ini adalah salah satu upaya menjadikan herd immunity bagi masyarakat. Karena apa? COVID-19 itu nggak ada obatnya. Sehingga kekebalan tubuh itulah yang harus kita bentuk di masyarakat. Nah, ketika kebijakan pemerintah untuk memvaksinasi seluruh warga Kota Banjarmasin, kita berharap warga Kota Banjarmasin mendukung dan menerima, ya, vaksinasi ini. Ya, tidak ada yang menolak, harapannya seperti itu, dan masyarakat nantinya kesediaannya untuk divaksin agar terbentuk imunitas pada warga Kota Banjarmasin sehingga kita sama-sama bisa mengendalikan COVID-19 ini. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Jainal Hakim menyatakan, kemungkinan warga terlalu euforia lantaran sebelumnya wilayah Banjarmasin sudah berzona hijau sehingga mulai lupa atau lengah dengan protokol kesehatan, sehingga menimbulkan kasus aktif virus corona kembali meningkat. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun meminta Satuan Tugas COVID-19 untuk lebih meningkatkan lagi pengawasannya sehingga Banjarmasin bisa kembali lagi ke zona hijau. Terjadinya karena mungkin ada beberapa faktor, ya mungkin salah satunya tadi libur akhir tahun segala macam, dan ini semua ke depan bahwa kita berharap bahwa Satgas COVID-19 di Kota Banjarmasin bisa lebih ditingkatkan lagi sehingga apa, penerapan protokol kesehatan bisa lebih intensif lagi sehingga kita bisa cepat kembali untuk kembali ke zona hijau. Perlu lah, Pak, ada razia-razia lagi, Pak, untuk menerapkan perwali itu? Selama memang memungkinkan, kalau memang artinya bisa menjadi salah satu cara untuk apa, membuat masyarakat tidak abai terhadap protokol kesehatan, kenapa tidak?